ndi umukene. Birashoboka kuko twavutse dusanga aka karengane k'abanyamurenge gahaba. Si ikosa ryacu, si ikosa ry'abavyeyi bacu. Hariko biragatsindwa kuzogahoramwo tukagakuriramwo tukagasaziramwo tukakabyariramwo kuzogeza igentazi. Dufite imbaraga, dufite ubwenge, dufite ubushobozi. Murababaje kabisa. Mwabasore mureke mayindi y'ubugara. Umwana w'umusore akamagagara ngo nje ngo sinyova mu mujyi. Mu Minembwe hari umujyi. Kandi Minembwe nimukenera uko ibanka Nairobi izabanka Nairobi bivuye mu maboko yanyu. Timutekereze ngo abubatse Nairobi ngo nabavuye mu bindi bihugu byo hanze. Ese muzamugira hanze we nibande babubake sa abana babo bubatsi bwabo. Kubera iki mutotaha muje kubaka iwanyu namwe hamere nkaha ngaha. Namwe ibindi bihugu biza mu byakire. Bize gupagasiriza iwanyu. Nubwo muzopagasa mukaja hanze mukagira gute n'abari hanze bose mwese muri impunzi. Kandi mwese mwaciwe amaboko. Suko ko muri bakajorite ko turagira dutahane bakajorite tuje kubavuza. Abakobwa murahari? Murahari? Muri tayari gukora ico basaza banyu bananiwe? Mufati ya mbere basha. Je uraha imbere simbi yahiye. Ndabizi uko ari haba bafotora ni mushake mu bifotore. Aho nkavya duhitaza haje. Sinyihaye arababizi ndi kumwe n'abakuru banje. Ndi umukobwa ko nishingano z'ubukobwa ariko ndi umusirikare aho nkavye aduyi taza haje. Igerembo taza risi. Ubushize tawababwiye ko indege yaje terura ikazitibura amasasu yabuze umutekano kwika hasi. Tibababwiye ngo watoye itinizi ya mbere n'umukobwa. Ni jewe. Aruko nyabaye. Bababwiye ko mu Minembwe ariho bazabapfa gusa. Haje muri mukwanga gutabara ngo mudafa. Nano muri Kenya timuri mu guhamba. Iwacu impfu zirahari. Aho muri hose zirahari kandi kugira tumare kari akarengane kuri akwicwa kuda ariko umwana ekanyegarure hako ni gutumwa umwana w'umujirani wawe tavuze mwokurana ukabona mufata ukamukoresha imirimo yawe akaba yona gukorera imirimo ukamwishura mwaca akaguhinduka akagusenyera wamara ugaceceka nawe ukamumutinya kandi ari we wari bose wiwe. Mwatura muri aba bose mukabakoresha bamara bakabahinduka kubera karengane kubera ko nyene batubonye mu mutwe ariko kubera ko twigeze abanyabwoba bacenyeje gute umuntu umukozi wawe mugirira ubwoba akakwica kandi wamara ukamuheza imbaraga ukamuhunga umuntu azahunga umwanzi wiwe cyangwa azamugwanya. Abasore dutahe tuje kusa ikivi ba papa bananiwe kugeraho tucuye umuzi mubi izi genocide baba tubwira twaje kwibuka hano sidukeneye ko zizoshaka gukorerwa abandi banyamurenge. Mufata amahame umugabo azarangwa n'ihame umugabo utazarangwa n'ibikorwa gusa azarangwa n'amahame ye. Muhaguruke mwabasore mwe dukora ico abavyeyi bacu baharaniye. Dufite abavyeyi babiguyemo amaraso y'amakanika muzoyabazwa. Yasize amapeta ye, yasize icubahiro cye, yasize abana be, yasize umugore, yasize